Andreas G. Momin, ia second round-ona kingking, gimik kimang 671 vote-rangko man·aha. 671 vote-rangko man·aha. INC-ni candidate Jebing G. Momin, INC-ni candidate Jebing G. Momin, 747, 747. NPP-ni candidate Jim M. Sangma, da·o dipet, second round-ona kingking, 3331. NPP-kon. BJP-ni candidate Rapius T.S. Sangma, ia gnigipa round-ona kingking, 1458, 1458 vote-rangko man·aha. AIPC-ni candidate Tengnam M. Marak, ia gnigipa round-ona kingking, 2223, 2223 vote-rangko man·aha. Independent-ni candidate Walseng M. Sangma, independent candidate Walseng M. Sangma, ia gnigipa round-ona kingking, 4206, 4263 vote-rangko man·aha. Da·o dipet, 332 lead ka·enga. Man·aha, uko sulsulmingatna ka·sapae nirpabo. Skanggipa, AIPC-ni candidate Alphonsus R. Marak, ia gnigipa round-ona kingking, 1373, 1373 vote-rangko man·aha. INC-ni candidate Deborah C. Marak, ia gnigipa round-ona kingking, 2294, 2294 vote-rangko man·aha. NPP-ni candidate Marcus N. Marak, ia gnigipa round-ona kingking, 3535, 3535 vote-rangko man·aha. BJP-ni Raknang Ch. Momin, da·o dipet 181 vote-rangko man·aha. Republican Party of India, RPI-ni Balancing Ch. Marak, da·o dipet ia gnigipa round-ona kingking, 36 vote-rangko man·aha, 36 vote-rangko man·aha. Janata Dal United-ni Robinius G. Sangma, ia gnigipa round-ona kingking, 176, 176 vote-rangko man·aha. Independent candidate Rudreswar Ch. Momin, Rudreswar Ch. Momin, ia gnigipa round-ona kingking, 1573, 1573 vote-rangko man·aha. Da·o dipet, NPP-ni candidate 1241 vote-rangchi lead ka·enga. Songchakna gittamgipa round chanani matchotaha. Ia gittamgipa round-o da·o dipet INC-ni candidate Champion R. Sangma, gimik kimang 1068-ko man·aha. 1068-ko man·aha. AIPC-ni candidate Dr. Mukul Sangma, da·o dipet, ia gittamgipa round-ona kingking, 6390, 6390-ko man·aha. NPP-ni candidate Nihim D. Shira, da·o dipet ia gittamgipa round-ona kingking, 6313-ko man·aha. BJP-ni candidate Thomas N. Marak, BJP-ni candidate Thomas N. Marak, 330 vote-rangko ia gittamgipa round-ona kingking man·aha. RPI-ni candidate Kareni Marak, Kareni Marak, da·o dipet gittamgipa round-ona kingking 150 vote-rangko man·aha. Indake da·o dipet AIPC-ni candidate Dr. Mukul Sangma 77 vote-rangchi lead ka·enga. 77 vote-rangchi AIPC-ni candidate Dr. Mukul Sangma NPP-ni candidate BJP stand kosako lead ka·enga. Mitela. Gimik gimang 2371 vote-rangko man·aha. 2371 vote-rangko man·aha. Indian National Congress-ni Deborah C Marak, ia gittamgipa round-ona kingking, 3606, 3606 vote-rangko man·aha. NPP-ni candidate Marcus N Marak, ia gittamgipa round-ona kingking, 5404, 5431 vote-rangko man·aha. BJP-ni candidate Raknang Ch Momin, ia gittamgipa round-ona kingking, 279, 279 vote-rangko man·aha. RPI-ni candidate Balensing Ch Marak, ia gittamgipa round-ona kingking, 79 vote-rangko man·aha, 79 vote-rangko man·aha. JDU-ni Robinus T Sangma, gittamgipa round-ona kingking, 234 vote-rangko man·aha, 234. Independent candidate Rudreswar Ch Momin, 2647 vote-rangko man·aha, 2647 vote-rangko man·aha, NOTA-o 188, dakeming NPP-ni candidate Marcus N Marak, 1825 vote-rangchi da·o lead ka·enga. Rongjeng na·brigipa sanani matchotaha. Ia brigipa round-ni ja·mano UDP-ni candidate Andres G Momin 1014, 1014 vote-rangko man·aha. INC-ni candidate Jebin G Momin 2472 vote-rangko man·aha. 2473 vote-rangko man·aha. NPP-ni candidate Jim N Sangma, 6966, 6966 vote-rangko man·aha. BJP-ni candidate Rapius Ch Sangma, da·odipa ia brigipa round-ona kingking, 2618, 2618 vote-rangko man·aha. AIDC-ni candidate Sengnam M Marak, ia brigipa round-ona kingking, 3580 vote-rangko man·aha. 3580 vote-rangko man·aha. Independent candidate Walseng M Sangma, ia brigipa round-ona kingking, 6811. 6811 vote-rangko man·aha. NOTA-o 343. Da·odipa 343 dongenga da NOTA-o. NPP-na 155 hit ong·jok. NPP. 41 Songsakna brigipa sanani matchota, brigipa round sanani matchotaha. Ia brigipa round-ona kingking INC-ni candidate Champion R Sangma, 1496, 1496 vote-rangko man·aha. AIDC-ni candidate Dr. Mukul M Sangma, 8479, 8479 vote-rangko man·aha. NPP-ni candidate Nihim D Shira, 8314, 8314 vote-rangko ia brigipa round-ona kingking sananio man·aha. BJP-ni candidate Thomas M Marak. Salamhaibojok. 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 Da·odipa AIDC-ni candidate Dr. Mukul M Sangma, 165 vote-rangchi lead ka·enga. AIDC-ni candidate Alphonsus R Marak, ia brigipa round-ona kingking, 3042 vote-rangko man·aha. 3042 vote-rangko man·aha. INC-ni candidate Deborah C Marak, 4574, 4574 vote-rangko man·aha. NPP-ni candidate Marcus N Marak 7574 vote-rangko man·aha. BJP-ni candidate Raknam Th Momin 336 vote-rangko man·aha. RPI-ni candidate Balensing Ch Marak da·ode 78 vote-rangko man·aha. JDU-ni candidate Robinus T Sangma 318 vote-rangko man·aha. Independent candidate Rudreswar Ch Momin 3119 vote-rangko man·aha. Da·ode NPP-ni candidate Marcus N Marak 2670 vote-rangchi lead ka·enga. Aro, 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 aro. Matchu bibalko, Mukulko matchu charokjok. Bibalko matchu charok man·jok.